Selifikile ihora. Funda ukusifunda isikhathi okusona. It is critical. Asikwazi ukukuncenga, sincengela izinto bazona ezincane. You are easily offended. You are easily offended over petty things. It is hard for you to forgive. You've been offended for the past 3 months. You've been offended. Awumuzwa mekhuluma noma ngathiwa dansani nonke kodwa please. Talk to the hand. You are easily offended. Okakhuli. Usafuna ubisi njalo. Yithi ngelosi wephitha vuka sheshisa, iyaqonda ukuthi ayikhulumi nengane ezoqala ibuza ukuthi, "Siyaphi?" Ayibo, indaba ungisheshisa kakhulu. Where am I? Woo! Niyasithanda nesingisi ngesikhathi esingafanele. Yo, yazinye izinto azidingi isingisi. Sheshisa, vuka, kunohambo kufanele lithathwe. Kunabantu abangangawe vasithi abangaphendukile. Wake up quickly, come on, shesha. The hour has come for you to be awakened, therefore wake up. Thanda ukutotoswa. Yes, sifundile. Yes, umuhle. English sounds better, but ezinye izimpi zidinga ukuthi ngagama likaJesu uthi phuma. Enye idinga ushintshela ubrother kade kwazi ukuthi iyaflow i-conversation, uthi na ngegama likaJesu. Tayi le nto esiyenzayo inephunga engingaliqondi. Sengikuthambele, sengiyakuthanda manje. And le nto esiyenzayo, bra, ngiyazi mina ukuthi ayindawo. Awusho ngoba ungamfuni, uyamfuna. Everything in you ithi yes. Except for the Spirit of God. Manje thina sifuna ukudumaza umoya ongcwele kunokudumaza ubrother.